Croeso i chi yma i'r Gell ar ddydd Gwener, diwrnod olaf wythnos gyntaf lawn y flwyddyn newydd. Gobeithio yr wythnos fod yn gadarnhaol ac yn fendithiol yn eich hanes. Be tybed sydd wedi bod yn tynnu'ch sylw chi y dyddiau diwethaf yma? Mae'r newyddion wedi bod yn llawn o straeon gwahanol. I lawer mae'n siŵr mae hynt a helynt Covid-19, y modd mod i ymledu mor sydyn a arbrechu a trefniadau i frechu sydd wedi bod yn mynd a'ch bryd chi. I eraill, mae'r ffaith bod yr ysgolion yn cael eu cau wedi pwyso a meddwl sut mae trefnu gofal am y plant a be fydd y canlyniadau tymor hir ar y cyfnodau hyn ar eu haddysg nhw. Ond un stori wedi bod yn pwyso yn fawr ar ynghalon i y dyddiau diwethaf yma. Ydy'r hyn sydd wedi bod yn digwydd yr ochr arall i fôr yr Iwerydd. Tydw i ddim yn aml yn sôn am wleidyddiaeth yn y myfyrdodau hyn. Ond mae'r helynt yn Washington a thethreg digyfaddawd yr arlywydd, cyn bo hir, diolch byth, y cyn arlywydd, yn ddigalon tu hwnt. Mae'n ddigalon yn un rheswm am fod gen i rywun dwi'n ei adnabod ers y nyddiau cynharaf sy'n byw yn Washington a dwi am iddi hi a'i theulu fod yn ddiogel. Mae'n ddigalon hefyd am fod hyn yn cael effaith ar y byd, a'r her i ddemocratiaeth a'r drwg mae'n gwneud i'r byd gwleidyddol mewn gwirionedd. Beth bynnag y ddywedon ni am bolisiau y gwahanol bleidiau yn yr Unol Daleithiau, mae cymeriad yr arweinydd a'i lefaru boed yn glywadwy neu ar ei gyfrif Twitter wedi chwarae mewn i'r rhaniadau oedd yn bod eisoes yn y wlad a saflu olew ar y gwreichion sydd wedi troi yn fflamau gwyllt. Ond mae yna un peth arall sydd yn fwy digalon na hynny hyd yn oed, ac yn fwy difrifol. Mae'n gred gyffredinol bellach, mae'r Cristnogion Efengylaidd yn y wlad sydd wedi bod yn frwd i cefnogaeth i Donald Trump. Fel un sydd yn arddel y ffydd Efengylaidd. Mae wedi bod yn loes calon i mi, bob tro mae'r cyfryngau wedi cyfeirio at hyn. Ond wrth gwrs mae yna nifer o bethau y gellid i dweud yn y cyd-destun yma. Yn gyntaf, tydi'r wasg ddim bob amser yn cyfleu pob peth yn deg, a da ni'n gwybod hynny. Hefyd, gallwn ni feddwl am y madrodd George Bernard Shaw, Britain and America are two nations divided by a common language. Tydi'r gair Efengylaidd ddim yn golygu'r un peth ddwy ochr yr Iwerydd. Dwi ddim yn gwybod am unrhyw un o'n cyfeillion Efengylaidd bydde yn uniaethu gyda histrionics na diwynyddiaeth Paula White, sef un sydd wedi bod yn cynghori'r arlywydd y materion ffydd. Yn wir, mae gennau nifer o gyfeillion yn yr Unol Daleithiau, a bron pob un ohonyn nhw wedi cywilyddio ac ymddieithrio oddi wrth safiad yr arlywydd. Gwytha'r modd mae'r cyfryngau'n dueddol o beintio pawb gyda'r un brosh. Cam hynny mae pobl yn uniaethu efengylwyr ym mhob man, gan gynnwys Cymru gyda chefnogwyr Trump. Rwan ar un olwg does gennai ddim ots be mae pobl yn feddwl ohona i. Ond mae gennai ots be mae pobl yn ei feddwl o'r efengyl. Besoniodd yr apostol Paul am rai oedd yn arddel y gwir dduw a'i safonau ond yn ei bywydau yn ei wadu. A fe ddywedodd o, o'ch achos chi ceblu'r enw Duw ymhlith y cenhedlaeth. Mae efengyl Iesu Grist yn sôn am gyfiawnder, am drigaredd, am faddeuant a gras. Mae pobl yr efengyl i fod yn ostyngedig, yn deud y gwir, yn dangos tynerwch a thrigaredd, heb geisio ei helw hunan ac yn caru ei gelynion. Nid fi sydd i farnu Donald Trump nag unrhyw un arall yn y pen draw, ond does dim llawer o ôl gras wedi bod yn amlwg ynddo fo y dyddiau diwethaf, na chwaith dros flynyddoedd i arlywyddiaeth. A gwyddon ni, faint bynnag protestio ni i'r gwrthwyneb, bydd rhai yn gwrthod yn efengyl ni am iddyn nhw gredu yn bod ni yn gefnogwyr iddo fo. Rwan mae yna rybedd arall sy'n ddifrifol iawn a hynny ar gyfer Mr Trump ei hun. Un o luniau amlwg yn ystod i arlywyddiaeth oedd ohono'n sefyll y tu allan i eglwys dal Beibl i fyny'n uchel yn ei law. Mae hanes Ananias
a Saffeira yn llyfr yr actau yn dangos mae peth peryglus ydy ceisio defnyddio Duw elw. Darllenwch yr hanes i weld. Wel, dyna pam na ddylen ni byth yn ieithu unrhyw un blaid wleidyddol gydag achos Duw. A dylen ni ddim yn ieithu un achos gwleidyddol gydag achos Duw. Ond mae yna rybydd i minna hefyd. Doi o'n i'n darllen y 7fed bennod o Efengyl Mathew sy'n agor gyda'r geiriau hyn. Peidiwch â barnu rhag i chi gael eich barnu. Oherwydd fel y byddwch chi'n barnu cewch hithau eich barnu ac ar mesur y rhowch y rhoi'r eich hithau. Pam rwyt yn edrych ar y brycheun sydd yn dygyfaill a thithau heb sylwi ar y trawst sydd yn dylygad y hun. Yn hawdd iawn i mi gynhyrfu wrth feddwl am helyntion America a'i harweinwyr. Ond fedra i ddim gwneud unrhyw beth amdanyn nhw mewn gwirionedd. Ond tybed, pa blencyn o bren sydd yn fy llygad i fy hunan, sydd yn rhwystyr i bobl rywsut weld gogoniant y ffydd efengylaidd. Yr efengyl honno, sydd a'i tharddiad ymherson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni yn dod ata ti gan gredyd fod ti'n dduw da, yn dduw cyfiawn, yn dduw trigarog a graslan, a nad oes dim tywyllwch yno ti o gwbl. A da ni'n edrych ar y byd, a da ni'n gweld tywyllwch. O, arglwydd, os gweli di fod yn dda, da ni'n gweddio dros yn o daleithiau, dros i sefyllfa gwleidyddol hi, dros i harweinyddion gwleidyddol, gan waddiodd yw'n tad y byddi di yn wir yn rhoi cyfnod pryd y bydd yr arweinyddion yn cael gwneud penderfyniadau doeth a chywir a chyfiawn. Bydd y tlawd a'r difreintiedig yn cael ei cadw a'i cynnal, ac bydd na drefn yn dod o'r anhrefn. Yr un modd dros arweinyddion yn gwlad ni, a trefniadau ynglyn a cheisio trechu yr afiechyd yma sydd yn parhau i fod yn bla yn yn gwlad. Ond da ni hefyd o dad yn gofyn, o arglwydd, ddaw wneud i faddau i ni, am y pethau yn ein bywydau ni, sydd yn rhwystyr i bobl weld mor rhyfeddol ydy dy drigaredd di, mor fawr ydy dy gariad di, a mor ogoneddus ydy gwahoddiad yr arglwydd Iesu Grist i bobl gredu ynddo. A gad i ni, os gweli di fod yn dda, fod yn dystion sydd yn disgleirio, efo dy oleuni di yng nghanol y byd hwn. Amen. Wel, dyna fi wedi cael rant cynta'r flwyddyn. Gobeithio gynwch chi fwynhau y penwythnos. Os ydych chi eisiau ymunwch efo ni ar fore dydd Sul yn ein hoedfa fydd ar YouTube. Ac os fydd Duw'n caniatáu, mi ddoi a Gair bach arall dydd Llun nesaf.